Kapiatan na nagdudumang ay ayam kan napatag ng arwatan ti Indonar, ti Baguio Chrysanthemum Lions Club, kadagiti umili ti Mount Kabuyaw, iti Tuba Benguet. Dagos anagay ayam, dagito yung ubing, kalpasan anaawat da, dagiti ay ayam at personal ng intulog kadakwada, ti BCLC. Dagiti da dumamot nga ubing, kat naikan iti badbado kan chinelas. Kastamot, anaparagsak dagiti natataengan a resident iti ili, anakaawat mat iti kitchen utensils, face masks, kanda dumapay. Baligi anay patumpal ti naso a grupo daytoy anapateg a misyon iti tulong dagiti donors. Agyamyaman mat ni Barangay Poblasyon Tuba punong Barangay Oliver Paos iti tulong anay paay kadagiti umili iti masakupan na alugal. Pudno unay nga awan kaparis iti ragsak amarik na iti panay paay ti serbisyo komunidad.